Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili absolve arguidu ho inisiál JHC husi akuzasaun krime dezobediénsia iha kazu produsaun pentolan ne'ebé antes ne'e virál iha rede sosiál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili liuhusi prosesu sumáriu hato'o desizaun hodi absolve arguidu ho inisiál JHC husi akuzasaun krime dezobediénsia. Desizaun ne'e foti hafoin tribunál rona deklarasaun husi arguidu no sasin husi ARFAESA, no konsidera faktus ne'ebé Ministériu Públiku aprezenta la preenxe elementu krime dezobediénsia, nune'e la iha prova sufisiente atu kondena arguidu. Iha nia deklarasaun, arguidu hatete ARFAESA taka fatin produsaun pentolan durante loron 14, tanba la kumpre padraun ijiene no rekizitu sanitáriu sira. Arguidu esplika tan katak hafoin hadi'a hotu defisiénsia sira tuir orientasaun ARFAESA, i lori karta pedidu atu husu loke fila fali fatin produsaun, maibé ARFAESA informa katak prosesu administrativu presiza hein to'o loron 30. Tanba konsidera rekizitu hotu ona kumpre no presiza kontinua buka rendimentu atu sustenta família, arguidu deside sobu fita izolamentu no loke fila fali atividade produsaun. Enkuantu, sasin husi ARFAESA deklara katak hafoin vídeo produsaun pentolan virál iha rede sosiál, ekipa inspesaun simu orientasaun husi superiór sira atu halo fiskalizasaun. Portantu, rezultadu inspesaun hatudu katak traballadór sira la uza ekipamentu seguransa no ijiene, hanesan luvas no ekipamentu protesaun seluk. Tanba ne'e, ARFAESA suspende atividade produsaun no fó prazu loron 30 hodi hadi'a kondisaun sira. Sasin mós konfirma katak ARFAESA simu karta pedidu husi arguidu iha loron 23, no iha loron 24, ekipa bá fali halo verifikasaun. Iha inspesaun daruak ne'e, ekipa haree katak rekizitu sira kumpre ona, nune'e halo relatóriu ba superiór atu hetan aprovasaun hodi loke fila fali atividade. Iha alegasaun finál, Ministériu Públiku husu tribunál atu absolve arguidu tanba konsidera nia la viola orden. Ministériu Públiku husu tribunál atu absolve arguidu tanba konsidera nia la viola orden ARFAESA. Tuir Ministériu Públiku, arguidu kumpre ona rekizitu hotu, no atrazu ne'e akontese tanba prosesu administrativu, la'ós tanba intensionalmente la obedese. No parte defeza mós konkorda ho alegasaun husi Ministériu Públiku ne'e, maibé defeza husu ARFAESA atu hadi'a sistema birokrasia, tanba prosesu ne'ebé kleur dala barak prejudika negosiante sira ne'ebé kumpre ona rekizitu, entaun tenke hein despaxu administrativu. Defeza aumenta tan katak arguidu foin hahú nia negósiu durante fulan haat no seidauk iha estabilidade finanseira. Tanba ne'e, la iha baze legál atu kondena arguidu. No tuir akuzasaun, iha loron ne'ebé seidauk determina, ARFAESA instala fita izolamentu iha fatin produsaun pentolan iha aldeia Hura, besik Igreja Motael, tanba konsidera fatin ne'e la kumpre padraun sanitáriu. Depois iha loron 27 fulan Jullu, tinan 2026, iha tuku 6, liu minutu 17 lokraik, arguidu alegamente sobu fita izolamentu ne'ebé ARFAESA instala no halo konferénsia imprensa hasoru ekipa ARFAESA. Hafoin insidente ne'e, ARFAESA kontaktu polísia no autoridade sira kaptura arguidu atu kontinua prosesu legál. Portantu, audiénsia sumáriu ne'e prezide husi juíza Jumiati Freitas, ho prokuradora Benvinda do Rosário, reprezenta Ministériu Públiku, no Defensór Públiku Fernando Carvalho, ho asisténsia legál ba arguidu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.